Faktor nan manjadi rueh panghubuang syarak jo adat adolah parsamaan pandang tantang peranan aka dalam kahidupan untuak mamiliah antaro elok jo buruak. Adat Minangkabau mandidik urang Minang dengan mampagunokan akal pikiran. Kunyah-kunyah sabalun dilulua, gamak-gamak sabalun dipacik. Usah satu duduak, satu maunjua, satu tagak, satu balari dahulu patuih dari kilek. Mukasuiknyo iyolah, barang sasuatu handaklah dipikia masak-masak sabalun maangguak atau manggeliang. Kok urang mangatokan elok, baa eloknyo? Elok kato mamak alun tantu elok di kamanakan. Pareso dulu. Laikoh bananyo manahan bandiang, luruihnyo barantang banang, patah dimakan siku-siku. Diteliti, dinalarkan dengan akal sehat, patuik alah mungkin tabao sinalah baru baiyokan. Tapi kalau nan bukan nan nyo sabuik, nan salah dibanakannyo, walau dari sia pun tarabiknyo, musti ditulak matah-matah. Ndak ado istilah nirimo di kamus adat. Sifat balelo ndak dikenal taradok pambangkangan dari pangulu kalau nyo salah. Untuak itu, paralu bapikia kritis, arif, dan tanggap dalam satiok masalah dan tantangan. Talenggang duduak di lawik, arek-arek pagang kamudi, pandai batenggang narumik, sinan bamain aka budi. Iduik baraka mati bariman, baitu baso populernyo. Adat manyuruah mampagunokan aka. Islam agamo urang baraka. Mako batamulah rueh jo buku, bak punco masuak ka ulu, elok tibo rancak pananti, lah samo santiang kaduonyo. Minangkabau manarimo Islam jo suko hati.